Les enfants, aujourd'hui, je vous amène en Russie. Avec un album qui a pour titre La fille du roi des mers. Le texte est de Aharon Shepard et les illustrations de Gennady Spirine. Loin, très loin d'ici, dans le port de Novgorod, vivait il y a longtemps un jeune musicien qui s'appelait Sadko. Il ne se passait pas de jour sans qu'un messager, envoyé par un riche marchand ou un noble de la ville, vint frapper à la porte de Sadko pour lui demander de venir jouer chez son maître. Sadko prenait alors son guzli à 12 cordes et partait aussitôt à la salle du banquet. Là, il pinçait les cordes de son instrument jusqu'à ce que tous les invités entrent dans la danse. Ensuite, son hôte lui disait en lui désignant la table du festin « Remplis-toi le ventre à présent !» Puis, il lui glissait quelques pièces de monnaie pour faire bonne mesure. Ainsi vivait Sadko. « Comment peux-tu te contenter de si peu ?» lui demandaient souvent ses amis. « Ce n'est pas si mal, » répondait Sadko. « Combien d'hommes ont la chance d'assister chaque jour à une fête différente, de jouer la musique qu'ils aiment et de faire danser tout le monde. » Sadko était fier de sa ville, la plus riche et la plus libre de toute la Russie. Il aimait à se promener sur la place du marché, toujours si animé avec les éventaires des marchands serrés les uns contre les autres. La place fourmillait de négociants venus de partout et chaque fois qu'il la traversait, il entendait des langues de tous les pays, depuis l'Italie jusqu'à la Norvège en passant par la Perse. Il descendait ensuite sur les quais où il aimait contempler les bateaux à voile avec leur chargement de bois, de graines, de peaux, de poteries, d'épices et de métaux précieux. Et quand il franchissait le grand pont qui passait sur le fleuve Volkhov, Sadko apercevait le filet des coupoles dorées d'une douzaine d'églises en pierre blanche. Existe-t-il quelque part dans le monde une ville plus belle que Novgorod, se disait-il? Existe-t-il un endroit plus agréable pour vivre? Cependant, parfois, Sadko se sentait solitaire. Les jeunes filles qui dansaient gaiement au son de sa musique, durant les fêtes et les banquets, lui souriaient volontiers, et plus d'une avait su enflammer le cœur. Mais elles étaient riches et il était pauvre. Pas une d'entre elles n'aurait eu l'idée de l'épouser. Un soir où il était triste, Sadko franchit les murailles de la ville et partit se promener sur les rives du grand fleuve Volkhov. Parvenu à l'endroit qu'il préférait, il s'installa, son guzli sur les genoux. Des petites vaguelettes venaient s'échouer sur la berge et le clair de lune se reflétait sur l'eau. « Mon beau fleuve Volkhov, soupira-t-il. Homme riche, homme pauvre, pour toi c'est pareil. Si seulement tu étais une femme, je t'épouserais et je vivrais ici avec toi, dans cette ville que j'aime. » Sadko joua un air triste, puis un air paisible et enfin un air joyeux. Les notes tintinabulantes de son guzli flottaient sur les eaux. Sous ses yeux, le fleuve se gonfla soudain et de grosses vagues vinrent battre les rives. « Que le ciel me vienne en aide !» cria Sadko en voyant une haute silhouette surgir des flots. Devant lui se tenait un homme immense, coiffé d'une couronne incrustée de perles, posé sur une crinière d'algues scintillantes. « Musicien, déclara l'homme, tu as devant toi le roi des mers. Je suis venu rendre visite à une de mes filles, la princesse Volkova. Ta douce musique est arrivée jusqu'à nos oreilles, au fond de l'eau, et elle nous a enchantés. »« Merci, votre majesté, » bégaya Sadko. « Je vais bientôt rentrer chez moi, dans mon palais, » dit le roi. « Je souhaite que tu viennes jouer là-bas, car je dois y donner une fête. »« Avec plaisir, votre majesté, » dit Sadko. « Mais où est-ce ? Et comment puis-je m'y rendre ? » « Eh bien, sous la mer, évidemment. Je suis sûre que tu sauras trouver ton chemin, mais en tout cas, ta récompense ne doit pas se faire attendre. » Un éclair de lumière jaillit des flots et vint s'abattre aux pieds de Sadko.
un poisson aux écailles dorées. Sous les yeux ébahis du jeune musicien, le corps du poisson se raidit pour se transformer en or massif. « Votre Majesté, vous êtes bien trop généreux. »« N'en parlons plus, » dit le roi. « L'or n'a pas autant de valeur que la musique. Si le monde était juste, tu serais comblé de richesses. » Et dans une grande gerbe d'éclaboussures, il s'enfonça dans le fleuve et disparut. Le lendemain matin, Sadko arriva sur la place du marché au moment où les échoppes ouvraient. Il vendit sans attendre le poisson d'or à un marchand stupéfait. Puis, se hâtant de descendre au quai, il prit place à bord d'un bateau et quitta Novgorod. Le bateau descendit le fleuve Volkhov, traversa le lac Ladoga et le golfe de Finlande pour arriver dans la mer Baltique. Tandis qu'il filait sur l'eau profonde, Sadko se pencha par-dessus le bastingage. « Comment pourrais-je jamais trouver ce palais au milieu de la mer immense ?» murmura-t-il. À ce moment, le bateau vibra de toute sa coque et s'arrêta brutalement. Le vent gonflait ses voiles et pourtant, il restait immobile, comme retenu par la mer d'un géant. Des marins effrayés se mirent à proférer des malédictions, tandis que d'autres priaient pour avoir la vie sauve. « Ce doit être le roi des mers !» cria le capitaine. « Peut-être exige-t-il une offrande ou le sacrifice de l'un d'entre nous. »« Ne vous faites plus de soucis, » s'exclama Sadko. « C'est moi qu'il cherche. » Et prenant son gusli, il enjamba le bastingage. « Arrêtez-le » cria le capitaine. Mais avant que quiconque ait pu l'attraper, Sadko avait sauté du bateau pour plonger dans les vagues. Il s'enfonça sous les flots, toujours plus loin, jusqu'au profond de la mer. La lumière rouge du soleil passait à peine sous l'eau, mais suffisamment pour apercevoir un palais de pierre blanche. Sadko franchit une barrière de corail et les portes monumentales s'ouvrirent devant lui, révélant une immense salle. La somptueuse pièce était remplie d'invités et de courtisans du roi. Harengs et spraques, morues et flettes, goujons et épinoches, anguilles des sables et scorpions des mers, crabes et homards, étoiles de mer et calmars, tortues de mer et esturgeons géants. Au milieu des invités se tenait une douzaine de jeunes filles, les nymphes des rivières, toutes filles du roi des mers. Tout au fond de la salle, sur un trône de coquillages, était assis le roi des mers et son épouse. « Tu arrives juste au bon moment !» s'écria le roi. « Viens t'installer à côté de moi, musicien, et que le bal commence !» Sadko posa son gusli sur ses genoux et joua un air entraînant. Bientôt tous les poissons ondulaient gracieusement des nageoires, tandis que ceux qui marchent au fond de la mer gambadaient gaiement sur le sable. Les jeunes nymphes des rivières, elles, tournoyaient joyeusement. « Cet air me plaît !» déclara le roi. Il sauta au beau milieu de la salle pour se mêler aux danseurs, les cheveux dénoués, faisant tourbillonner son manteau et frappant des pieds avec entrain. « Plus vite !» cria le roi. « Joue plus vite !» Sadko obéit et le roi se déchaîna. Apeurés, les danseurs s'arrêtèrent pour le contempler. Ses bras et ses jambes s'agitaient de plus en plus follement. Il tournait de plus en plus vite. Il bondissait de plus en plus haut. Il frappait le sol de plus en plus fort. « Musicien, arrête de jouer ce morceau !» chuchota la reine des mers d'un ton impératif. « Toi, tu vois simplement le roi qui danse dans cette salle. Mais au-dessus de nous, les navires sont ballottés sur les flots comme des petits jouets et des vagues géantes viennent s'écraser sur les plages. » Inquiet, Sadko tira sur une corde de son instrument jusqu'à ce qu'elle se rompe. « Votre Majesté, mon gusli est cassé !» annonça-t-il alors. « Quel dommage !» dit le roi des mers en cessant de tourbillonner. « J'aurais pu danser pendant des jours. » « Mais Sadko, tu es vraiment un homme remarquable. Je crois que je vais t'offrir une de mes filles en mariage pour te garder ici à jamais. »« Votre Majesté, répond prudemment Sadko, sous les flots, vos désirs sont désordres.
Mais ici ce n'est pas chez moi. J'aime ma ville de Novgorod. Cesse de me parler de ta ville, rugit le roi. Tiens-toi prêt à choisir ton épouse. Fille, avancez-vous. Les nymphes des rivières défilèrent devant Sadko. Chacune était plus jolie que la précédente, mais Sadko se sentait le cœur lourd et leur accorda à peine un regard. « Qu'y a-t-il, musicien ?» cria le roi joyeusement. « Le choix est trop difficile. Alors, je vais te faire épouser celle à qui tu plais, toi. » Que s'avance la princesse Volkova. La princesse fit un pas en avant. Elle avait les yeux verts et brillants, un doux sourire flottait sur ses lèvres. « Mon bien-aimé Sadko, enfin, nous voilà réunis. La musique que tu joues sur mes rives m'enivre depuis tant d'années. » « Volkova, dit Sadko, émerveillée, tu es aussi belle que ton fleuve. » Mais la reine des mers se pencha vers lui. « Tu es un homme bon, Sadko, dit-elle à voix basse. Alors je vais te dire la vérité. Si tu l'enlaces ou si tu l'embrasses, même une seule fois, jamais plus tu ne reverras ta ville. » Ce soir-là, Sadko se coucha auprès de son épouse sur un lit d'algues. « Elle est si belle, pensa Sadko, si charmante. Elle est tout ce dont j'ai toujours rêvé. Pourquoi ne puis-je pas la prendre dans mes bras ?» Mais chaque fois, les paroles de la reine lui revenaient en mémoire. « Jamais plus tu ne reverras ta ville. » Et ses bras demeuraient tout raides contre ses flancs. « Bien-aimé, demanda la princesse, pourquoi ne m'enlaces-tu pas ? » C'est la coutume dans ma ville, balbutia Sadko. La première nuit, on ne s'embrasse ni ne s'enlace. Alors, j'ai peur que ça n'arrive jamais, dit-elle tristement en se détournant. Lorsque Sadko se réveilla le lendemain matin, il sentit la chaleur du soleil lui baigner le visage. Il ouvrit les yeux et, à côté de lui, ce ne fut pas la princesse Volkova qu'il vit, mais le fleuve Volkhov. Et derrière lui se dressaient les murailles de Novgorod. « Je suis chez moi !» dit-il. Et il se mit à pleurer. Peut-être de joie, parce qu'il était rentré chez lui. Peut-être de tristesse, parce qu'il avait perdu quelque chose. Ou peut-être à cause de tout cela ensemble. Désormais, sourit à Sadko. Avec l'argent qui lui restait du poisson d'or, il acheta un navire et assez de marchandises pour le remplir. Il devint ainsi négociant et, le temps passant, l'homme le plus riche de Novgorod. Qui plus est, il épousa une belle jeune femme avec laquelle il fonda une famille. Souvent on faisait la fête chez eux, alors il reprenait son guzli et regardait danser ses enfants. Cependant, il lui arrivait encore parfois, par une soirée paisible, de franchir seul les murailles de la ville. Il allait s'asseoir sur les rives du fleuve et lançait ses notes tintinabulantes sur les flots. Et il arrivait qu'une jolie tête surgisse de l'eau pour l'écouter, à moins que ce fût seulement le reflet du clair de la lune sur le fleuve Volkhov.